Rata flago laŭdire aperis foje en urbeto de norda Germanujo. Ĉion manĝis en keloj aŭ survoje, kaj l' urbestro oferis tre malĝoje la trezoron por havi solvon tuj. La novaĵo kuradis tra la lando, kaj tre stranga junul-prezentas sin, prenas fluton kaj sen plia demando ludas marŝan arion de komando, kaj ekmarŝas kaj ratoj sekvas lin. Venu, rategoj, ratinoj kaj ratetoj, kaj unuope vi ĉiuj sekvu min. Venu, rategoj, ratinoj kaj ratetoj, en la rivero tuj estu via fin. Ĉiuj dronis en mezo de l' rivero, kaj premion nun serĉas la junul'. Tamen aŭdas li pri rekonsidero, por premio ne estas eĉ monero, post la ludo ŝanĝiĝas la regul'. La flutisto ricevas kun amaro la maldankon kaj tuj foriras li. Prenas nun la direkton al montaro, sed ĉi-foje la urba infanaro sekvas lin je la fluta melodio. Venu, infanoj, knabinoj kaj knabetoj, kaj unuope vi ĉiuj sekvu min. Venu, infanoj, knabinoj kaj knabetoj, li en la monton por ĉiam kaŝos nin.